Gembira ikut. Oke. Informasi di mana posisi? Apakah sudah selesai atau masih menunggu tawanya orang? Jangan sampai kemalaman lagi di lokasi. Kalau kemalaman, ke rumah saja. Amberes.